Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Degimina ripengrang, da·alni video-de ian unboxing video ong·gen. Degimina ripengrang, na·simang nikenga, iano carton-rangko, iano carton ge·dok carton-rang donga iano. Degimina ripengrang, na·song ia bosturangara mai maichim an·ching da·o iako joljol na·simangna unbox ka·e mesokatgen. Degimina ripengrang, iakode anga video record ka·na skangan kulichengaha. Degimina da·ode na·simangna unbox ka·esa anga mesokatna sikenga. Degimina ripengrang, hai joljol video-ko start ka·angna. Degimina ripengrang, anga da·o iako kuliatchengenga. Da·o an·ching nikangskana man·gen. Ia baksoo mai dakgipa bosturang dongachim an·ching niangskana. Ia ripengrang, ia open ong·a. Degimina ripengrang, ian gift cup ong·a. Degimina na·song sanabarang, na·song gift-rang on·na nanggenchim ong·ode, na·song Flipkart-oniko shopping ka·na gita man·aigen. Da·o na·song nikana, bakso name packing ka·esa on·atani, jedakode iako be·jana gita dake iano name dake iano packing ka·e on·atani company-rang. Jedakode garirango ra·bao ba deliver ka·bao ia be·jana gita dakesa ba iachi maming effect ong·ejana gita dakeming iako on·ane. Degimina ripengrang, da·o joljol anga open ka·e mesokatna. Degimina ia ripengrang, da·o na·song nikenga. Ian coffee cup ong·ane. Degimina na·song ra·na sikgenchim ong·ode na·song ra·na gita man·gen. Degimina ripengrang, iani quality-de rongen nama. Degimina na·song ra·na sikgenchim ong·ode na·song Flipkart-oniko shopping ka·na gita man·aigen. Degimina na·song angni link gitaba re·angeming na·song Flipkart-ona re·angeming shopping ka·na gita man·gen. Link-ko description-o na·songna on·atgen. Degimina na·song link gita re·angeming na·song Flipkart-oniko re·na man·gen. Degimina ripengrang, na·song nikna gita man·enga iano. Degimina iani quality-de nama, bilongen raka, bilongen raka ripengrang. Degimina na·song iano nikenga, mai mai dake sea dongachim na·song nikna gita man·enga. Anga name mesokatgen. Degimina ripengrang, ia. Degimina ia ge·sade ong·aha. Degimina da·o niangskana ge·gipinko. Degimina ripengrang, joljol anga iakoba kuliatenga. Degimina iako an·ching kulimina niangskana. Degimina ripengrang, ia box-o gimikan ian coffee cup ong·gene ripengrang. Degimina colour dingtang dingtang ong·gen aro quality dingtang dingtang ong·gen aro damba dingtang dingtang ong·gen. O ripengrang, iani damko anga aganatna gualenga. Degimina ripengrang, iani damde baita dongachim. Baita dongachim an·ching niangna. Iade online payment ka·ani gimin ino rupees seatjaha. Degimina ripengrang, iani damde 200 dakerang nanga. Ena na·song deliver charge-ing 250 dakerang nangnaba donga. Ge·brako 200 ka·e ra·na gita man·gen. Degimina ripengrang, ia kuli man·jok. O ia ripengrang, ia colour dingtang aro na·song nikna gita man·enga. Iano mai mai searang dongachim aro na·simang nikna gita man·enga. Iano mai dakgipa picture-ko print ka·achim iano an·ching nikna gita man·enga. Ia ripengrang, name nibo. Iana quality-rangba bilongen nama. Iana ripengrang, ian apsan apsan dakangaia. Imina colour-rang dingtang dingtang aro iano maiba on·giparangba dingtanga. Iano print cover-rang dingtanga. Degimina ripengrang, iako matchotangjok. Degimina ripengrang, na·songna iako anga open ka·e mesokatenga. Na·song joljol niangna iakoba. Degimina ripengrang, iane. Ia. Degimina ripengrang, ia colour-ba bilongen nama aro iano print-rangba namane. Degimina ia quality-de nambata iarangna bate. Degimina iarangba namaia. Indimangba ia nambata aro na·song ino nikna gita man·enga mai mai sea dongachim. Na·song poraie nina ong·ode, poraie niatchimaibo. Degimina ripengrang, ia. Ia. Bilongen namane ripengrang quality-de. Degimina na·song iako 200 ka·e ra·na gita man·gen. Degimina na·song haida deliver charge maming 250-rang nangnaba donga. Na·song ra·na sikgenchim ong·ode na·song Flipkart-ona re·ange ra·na gita man·aigen. Ine ripengrang, da·o anga iako kuliatenga joljol. Ino mai dakgipa bostu dongachim, an·ching niangna. Ine ripengrang, da·o iaba open ong·jok. Ine ripengrang, iako na·simang nikna gita man·enga. Ian colour dingtang, aro print ka·giparangba dingtang. Indiba ripengrang, iani print, iani searangde apsanaia, indiba ino tapgipa picture-rang dingtang dingtang. Ine ripengrang quality-de iaba namaia, iaba namaia. Ine gimikan namaia ripengrang. Song da·o anga joljol iako kuliatenga. Ia ripengrang ne. Song nikna gita man·enga, iano maiakgipa picture-rangko on·ahachim aro maiakgiparangko isong iano on·ahachim sea donga. Na·song searangkoba nikna gita man·gen. Ia name nibo, name nibo. Sangmikkang name nibo. Degimne ripengrang, iaba matchotjok. Iani quality aro ability-ko ani gimin agangenchim ong·ode bilongen nama ripengrang. Na·song ra·na sikgenchim ong·ode ra·bo. Flipkart-ona re·angeming. Demina iaba matchotjok, saichi donatenga. Demina ripengrang, da·o an·ching iako niangskana. Da·o anga. Demina ripengrang, ian ge·gni donga ne. Ianode set. Ge·gnisan ne set-ba ianode. Specially ong·ani gimin ge·gnisan on·aia. Ine ia ripengrang. Iakoba anga kuliatenga. Ia, iane. Iakode ian dike chipe on·ata ne, ripengrang. Ian dike chipe on·ata, aro ian dike. Iakode jalking ning·aoba be·jana gita dake. Ine ripengrang, da·o anga iako kuliatenga. Ia. Ia na·song nikna gita man·enga. Iano mai dakgipa logorang dongachim, mai dakgipa picture-rang dongachim, na·song nikna gita man·enga. Aro ia bilongen nama ramramde be·gijagipasa. Imina ripengrang na·song nikna gita man·enga. Ia Kabi na·song ra·na sikgenchim ong·ode ra·bo, Flipkart-ona re·angeming, ine ripengrang na·song ia quality bilongen nama. Imina ripengrang, da·o na·simangna mesokatgen. Ia donga. Ia, aro ia, aro ia, aro ia ne. Ia ripengrang, ia, imina ripengrang, na·song ra·na sikgenchim ong·ode na·song Flipkart-ona re·angeming ra·na gita man·gen. Nike imina ripengrang, na·song Flipkart-ona re·angeming shopping ka·na gita man·gen. Aro na·song angni link gita re·angeba na·song Flipkart-oniko shopping ka·na gita man·aigen. Na·songna anga link-ko description-o on·atgen. Degene imina ripengrang, iani quality aro ability-ni gimin agangenchim ong·ode bilongen nama. Na·song ra·na sikgenchim ong·ode, na·song ra·bo. Imina ripengrang, da·alni video-kode ianon dontongainaha, re·bagnigipa video niangskana.